Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah, manúic soóya, subhánallah. Iínoré hoóde manúic. Ar iínoré hoóde. Deikká diya bilding, musollan. Iín bekkín ebadotor mazé Allaye endilla goríyoré ebadot gorái fare diya. Subhánallah. Añárar Rengá Buijja ya. Rengá Buijja, arekká aiyó. Rengá Buijja, át tulá no foré. Eddur mazé salam dahá za. Subhánallah wa bihamdikum. Allahumma magfirli. Bilding holla báñgi zaibói. Ya Rob, iín bekkín manúic. Iín bekkún manúic. Ibá, itará Rengá Buijja, tará duní zona. Itará, Allah, mor bái, beci ador gorí dhakon do ekkána. Beci doromor manúic, aijja norom ói giyé endilla. Allah sailé endilla fare diya. Dekón né, mousume eçé fangká ye thánda boiyar der diya, dúa der diya, boiyar der, faní marer. Hé? Allah sailé endilla fare. Iín ruzar mousum. Mokka Córif. Ruza 25 aziya. Ó Allah, añárar Abu Ammar sábore, zedún báiyain ókkol ziyólot asé, iín bekkúnore rehái goró. Folostinor báiyaindóre, taráre mukti goró. Ó Allah, ítarare kafer ókkolore holla zukái do. Arkanor zobinor mazé kafer ókkol asé dé, híinore dehán goró Allah. Ó Allah, duniyar zedún musolman ókkol duniyar mazé asé, zedúne duk far, iín bekkúnore tuñí rahámot goró. Kafer ókkolore dóngco gorí do. Ya Allah, tuñí rahámot goró. Musolman ókkolore tuñí rahámot goró. Allah, zedún biyaram ókkol asé, bekkúnor biyaramore cefa gorí do. Allah, zedún biyaram ókkol asé, bekkúnor biyaramore cefa gorí do. Zedún manúic ziyólot asé, taráre ahsán goró. Taráre ahsán goró. Allah, mori giyé dé ítarar gunáre maf gorí do. Zará mori giyé, añárar Arkan Taimor Zafar bái, añárar Hamid sáb, añárar aró Hamid sáb, aró Hamid sáb, bout Hamid báiyain giyé. Ar añárar dada dadi, pordada ókkol beci zobana óite guzori giyé, bekkúnor gunáre maf gorí do. Allahumma amin. Allah, hás gorí añára beci gunágar banda, tuáñr hañsé aiccí dua magibálla, guná maf saibálla, tuñí rahámot goró. Añárar gunáre maf gorí do. Añárare bekkúnore moribar somot kalma nosib gorí do. Allahumma amin. Allah bekkúnore gom rakók. Duniyar kona bekona manúic ókkol zedún asó, zará eromot aái no fare, ebadot goríbálla aái no fare, taráre aibálla bóli Allah toufik douk. Añárar báiyain Indonesia asé, añárar Faruk Cah bái, aró endilla Amin bái, aró bout Indiyar mazé asé, añárar boin, farilla ókkol, decóitta ókkol, añárar decóitta ókkol, beci tokolifot asé Indiyar mazé, Allah tuñí taráre rahmot goró. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.